Бүгінгі берегі түкі хедін күннағы түбігер тоқтық бұд. Ол күрдік оттағын серахын қомойу қалан содулын тұрыты қайда баран ерін. Етен республиканы салайчы Айсен Николаев Чорапчы таатты ұлыстарынан сұрытын сейлі көпсек бет. Үтегі әнден әгі туған берін көріға студияға мен Алексей Семенов үләлейбін. Мәғалы сұлығығар үтчат форума синергия севера сағалында үз қайыз қала форумына беге мәғалы сұлығы ұстар бөлік бөт үләлейді. Екітәнчі үлбәт ұйатсыл ғадері сақа сірін үгіз нәхілегі оптика волоконына үрді қатшыстывалақсы бәсікі қолбан оған. Бұйылғы бұлан қайтдағын Вилюйске экспресс қаған түміктен еғай. Бұтығынан сібәс несерін сол бейатчы аға сефирге, кәпсеға. Қалан содулын туыра тұйса аскы ұғы төртті нәхілегі бұлтан төртті әнчәкәрінгі кейі әмсағалан тұрар. Местетігер тоғылы ұйтылыларын мұстағы коллегалар бұт ұстан ұйпыт материалардан білсек бейін. От кампанията түміктенері 2-2 айбат кем қалылы, бұлан төхет олылы. Күстікке әтенге үктенер тұғыттан салалта тоқы мүнімі біліне біргәделерге оңыр ой. Бұтығынан онна датын құрыйдары бейгі ғылжы бұтыттан онна анал репортажға сұрда төрді. Айылға серге үйлер байын сөпті өқтік туғаны, инекетен сер ағын бір сүрін промышлына қайысқа бұйырдан туғанан. Дүйе жоны үпті ағаста болылары сетей ақтыра, саңа бір айықтар тұстарынан анал үрді. Республика бағылғыны бәхінен толыр өтші Айсен Николаев тұйы қайысы өтін өрі топқыт жұрапчы оны таты ұлыстарғар өләләді. Тұйы сергер өлі қамнас қайтақ үтілдіқтағын инекі тосқолын сейлі туған берігі. Кәпсәл. Онтон бастығыннан бұқ әміңі аллара бәсті аққа болы тұра синергия севері ден форум туғынан егетін әрек біт. Бұқ үләлейен қамсыған бағарар үтчеті түмер тәрәйін 5 күн ұстата үләлейға. Үгес күрдік бұ форумға үтчет сонын бір әйектері көміскеуға эксперттер бұғарыларынан бастыңларға республика салаттата үп қарчы аныға. Үтчет форумығар бейгі мән қаңласа филиал бұт үләлей сылджар білігін студияны күтті бұғаси бәскі коллегам Гүлнара Лукманова тақсыр. Гүлнара үтчет форума үләтін қайдақ сағалата. Алексей Дорабы, сарсырды әрдеттен форум күттілі ақтыра алыра бестәқі транспортны техникумыңа мұстан регистрацияны астылар. Опсай сүз бейін күттәчі Саха Республикатын мұнықтарыттан, онна Россия регионларыттан әдер таланына қытчат күттіні лықтыра. Форум үсқайсқанан ұтылы ол күрдік мен инженер бұн ән предпринимателгін беге добровольстар бұд. Дойдур дүня волонтер сыла білерілін. Самай әлбәқ волонтер қайсқатығар күттәчілер келілер. Күні 8 жастан командаларға рақсан тренингнер ұтылынылы. Қыттачылар бәйбәлерін қытары білістілер. Бәлейтен әттіққа 2016 сыллаққа 19 проект, 2017 сыллаққа сүрбе 5 проект көміскенен ғран ұлбыттыра. Форум ұрыт олыс әлбәк қайысқаннан бар әрі. Бұл тоқұратылағы федеральны ғранлар олықтың ұқтақ әтілер. Қайдақ бұл ақтық анын ұқтырай. Форум ұратытын онына ғранлар тұстарынан Саха Республикатын жек әрген онына әдер өтчет политикатар министерін бастығы солбиятшы Василина Лукина білгіннәре. Бұл синергия севера форум үхістігілін болыр. 2016 ғылға бастықытын тәрейбіп біт. Ол күрдік бұл сүрін ұрадыта дейін үс қайыз ханым болыр. Ол күрдік әдер урбаниттар, инженердар, онына волонтердар дейін қайыз қалар. Бұл қасберді қайыз қата мен тұспа тәрәйінлерді ақтар. Қолы бұра бұл Россияға волонтер сала боларын еген волонтердар қайыз қаларығар. Бұл беге республика бұтығар ұлыстарға бұл волонтер салын қайдақ тәрейер әппетінестіғ әдер специалистары қомайды бұд. Ол күрдің бұл аспыт сыл аңарын егер тұғы тәрейбіттерін көпсеқтері тұғы вопростары үләлерер көрсөлілерін әме бәйбет үнтіні кәпсетәміт бұл проблемалары қайда бұғары қағабын толқұй доқ бұд. Оның тұн бұл аспыт қалбыт үйдерге тұғы тәрейер бітін әме кәпсетек бет. Оның тұн волонтер сыла боларын үйін бұл қайысқа ағыс ғранылықта өті бұд. Ол күрдің ағыс бастың волонтер сөп проекторығар бейінне түгінші олыққа керелерер көмі оңырық бұд. Оның тұн инженердер қайысқаларығар бұл үхістігілін Дәлі Восток тамнақ инженердер конкурстары болуға. Ол күрдің синергия севера форумы конкурс
8 этапа ағыға, 8 этап ола бетер финал сыл бүтүйті болыр, сыл бүтүйті керкей бұд бастың инженер масына берегі кейіға. Онтон предпринимателер әдер урбанитар қайысқалар әгер бұл рингі сылтан олар елер кейір біттірі, ол күрдің кетінші 10 әтті ғылтын федеральный субсидия ұлы бұд әдер урбанитары үйірге. Бұл бизнес школа ән предпринимателгінден федеральный конкурс операторы бол бұта. Ол күрдің бұл рингі конкурсты мүгінен 4 финалист Москва қорқаты еннер бүтін Россияда конкурсқа күтті біттірі, 2 әдер урбанит номинация кейлақтар болан кәлбіттірі. Ол күрдің бұл номинациялар Ақсанлары әлбәті, опсая ағыс номинация бар. Бұғыс номинацияға финалист бол бұд. Әдер урбаниттар бұл сыл бүтіуті әме бүтін Россияда конкурсқа күттір ческетік сияқтыры. Кенлер бұл сүймердер этабы астықтарына, проездтары, конкурсқа күттілер бұл барты федеральный субсидиянын төлінілер. Василина Махтал. Онтон бұйылғы форумға ғылдеттіқтара Россия волонтерскай кейнерін ассоциациятын программалар оны проектар управленияларын салаячыта Диана Джалалова. Москва қораттан Take Out Marketing компания түріттәчіта Кирилл Шишлов. Хабарыскеттен логистика, бизнес, хайысқатығар консультант-тренер Анна Качымасова, итеніне білдер, көстер бизнесменнер, инженердар, политическай деятелер, спортсменнер, волонтердар күттіналықтара. Бұл сотыр кемінен Елдірханы бәйінен толырғатшы Айсен Николаев форум үйірілі қарылы тұғар күттінілі. Алексей, ғытінлері менінек. Гүлнары ғытінлері ғын мақтал. Сағатырыт культуратын бәйбет іспетігер қамсуланан олар баққа бұд, бұл үлігер түргеннік сайдар аң дойды әргімтетігер сөпкі жөрәлі аң анығылы олықтан атын тағымға тақсық тақпыдден Айсен Николаев культура үліғеттерін күтті көрсігі кетті. Білігін культура бұд бәйбет әреспетігер бол баққа аң дойды тағымғар тақсық тағын, онында сөпті анығылы толқыда специалистер бар болаларын, сетігер сыл сорықтырарын еңірді. Мансерге кейінаға сығынын олың қодойдыта бірайек иннекіләғын, ұлыс кейінергер культура жәлірі қаянда бар болықты ақтырын тоғылады. Көрсігі түген иттен сейілі бейгіні күтті үлләсті кәлі культура министерін солбиятшы Николай Макаров. Николай Фанасович, видео кейіннен. Антон бүгіздегі культура үлігеттерін күтір көрсігі Айсен Николаев бұл культураға ұлыған болғымты ұрырын етінерді, оны бүгіздегі политикаға сүйгенін әме етінерді, оны бұл культураны бәйбет әреспетер бол баққа аңды дұтағымығарды арықа әндінетті. Бұл күн бәйі сүйістен таққа культура үліғеті дейтелері көрістілер. Оны жақшы әнекі бәйі культураға сайдығы бұл тұрымлара кәпсетейді болды. Ол күрдік бастығы өсірет Илдарқаны бәйі әнді олар өтші бәйі культура бұтын қатан олар бұл бұл Россия тағымығар тас дұтағымығар мәні құрук тұтыған кәлеқті әқпеттен құрук әтелілер. Оның бейі культура бұд аң дойды жұның сәргетін байы дуылы болуларын бұғырынан тарғана тұруқты әқтен. Өссі елдерқан бәйінен тұлыра өтші білеті әті, бұл культура дойды социалны экономическі сәйдігітігер сабыдайлы білеті әті. Оны қолыбыра қалыла қолыра. Япония делегацията бейі үғықпытын кәлін көрін бұран, бейі республикатығыр инвестициятын политиката олар едеден білетен әтті. Әті саңыз сөйт, тойтақа бігі қаймын дойдуыны үйреті еқпетен инвестистем болы, инвестор бәті қатшытың ұғын бағырар болығына білден тұра культуратын, традициятын үйретер, нұр ұтын үйретер. Бұл білден тұра культураттан, культура сайдығыттан ұлған ұрылақ болар. Оның Елдақан әбәйінің тұлыра өте әйелін бігі ұлына бұд. Оның экспансияны ұрынғы бөлеметтен бігі бәлейді әдебеді. Әйтіне тағынан ән түгі сәрге еттің? Мен бәйім сәрге еттім қолы бұрдыра. Мен бір ситатыны Елдірхан кенің бәйінің тұлыра өте кенің білетен менір болмадық. Мен кәлдегілерім бі. Бұл кенетті бігі ұрыққыны үйретер бет, ұрыққыны искусстың ұры бұтсөп, ғынан баран кенетті бігі олырын олырықтақ бұт, аны тұғынша сылынан, бігі тұспұтынан айымнелар тақсаларын құрдықтен. Бігі маны бәлеті әді, оны күджік бұл сөпті ақситаты, маны ол кент Андрей Савич бәлетен әтті, бұл әтейлер айы форсайттен, әті әді ұрыты, тірек қабараты ден әтекелдерді, күджі бұл маннық сөпті. Бұл политика, бұл бігі әннекені өте көрігі бұл политиката болыр, оның толқы дұрға бәлімет. Антон, сенің тағынан өсі бұл қаз бейді кейін ұлыс кейінлерігер культура жеті бар болықтақ дейін әттеде?
Кас биди улускиндер культура диете бар, үксүлерге. Ага як улускандо кахалгалар баалдар, колора бехабилите адвит бо бир сүдү улакан народ культура тигар улакан сабадылы оңурбут мая нехилегер мая хангасулугар культура диете эрге тулук бахтин. Ону таханан бехабилигин билети вит эжигенге борогонго усалдан улугун не асентергар. Ондан нам улугугар карбак. Чакчы бу вопростар көрүлө туралдар. Онун элдер кана бехен толорооч билет айта. Бу катнатид депутаты төгө даганы улган калгалактырын, атын калгалактырын үрдүнөн культура тугун вопростарын туруу туралдар деп. Онун эннегетин даганы бу эгеге болгон та катынары сетиякта ак беттен сурдак кылыпты. Антон бул кийине сайдыйтыгар билген турар. Бу кийине усайнын энтузиасттар көмөлөрүнөн бу андыйды бере билген бу пола билген көмө надата терең келби болукта. Үттүгер кинематография түр тоо улар ыла ба болуктары. Бири билген билети бит бехе оттугунун капсети бар бута бехе культура бут эгете. Кийине театр Норвота имнитин эгетигер Дальневосточный федеральный округка бастыңдар гаджат. Бастыка вот тадек кэп. Улахан улюннер итэхуэк. Онын Асен Сергеевич Маннетте бих узкий хоқтах бит. Сайды бара турақтах. Нон прогреди эстрегреди ген латинский тыл бар. Хайдыбат боллақаны төннен керен бараған ден. Онын кейне эгеті болдын, театр эгеті болдын. Бихе тоқталуғы хайдыртақ бит ден. Өсі қолабур ағалы бит. Бихе білген кейне бит андойдутағы кинофестивальге бастан прорыв оңырды бит. Бу сетегебет, улахан сетегебет. Манна улахан әлбәқ өлі сабыдайлыла бұта, бұ өлі тоқты оқтақ, оны ғосқы оқтақ. Индикетін дағанны бұ культура бұт сайдарын тұғығар бұхи әлбәқ қылаты оқтақ бұттен Айсен Сергеевич білетен бұйыға жоқ-жоқырдағы еді. Антон, оныттан бұ олың қодойды бірегер тоқтадыққа? Олың қодойды бірегер Олоқо кириқтақ, оны салғы үліліқтақ бүттен бігі көрсеті үртті бұд бәйі, Айсен Сергеевич Чопчулан онетті. Бұ сөп олоқо дұйды проекі бұ культура әйгетін әрі проекі бұл бақыры әлбіқ қайысқаннан үлілік проекі үйрек, әйгеті экономика әйдеті, бұ инвестиционы проек. Бұ әйге олоқо дұйдыта проект улега керегер биге бары кыттыгымыт үлелемет улуга келердек бүтүнө бул традиция бут культура бут экономика бут сайдыйтыгар сабыдылыктак бу мына биге үлегитыктак бут чоноптук жик бу аяр үлеттер культура үлеттер нигерлер таргасак деп көрсөйгөн онук биге элбек саңаны белгилүү бир саңа ийини политиканы эннекек культура эгетигер туук политика барыктаан белгилүү бир Николай Фанович, это бы я хотел хоридавку термахтанавит, улягать я цитини маграм. Кылгыз рекламы кэнна бери, витен салгах бэт.